Enyimaho, tuherize kworeka emboozi y'obutabanguko obwabarukireho omu ishomero rya Rugazi Central School omuri disiturikiti eya Rubirizi ekyareeteireho omushomesa omwe kukomwa okwatwa kw'ebirahuri ekyareeteire abazaire abamwe okutwara abaana baabo. Mbwenu habaireho orukiiko orutaikiriziibwemu banyamakuru orumazire obwire buraingwa orubaire rurimu na rdc, ab'eby'obwegyese na n'abandi abeebembezi orushutamire aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Rubirizi kandi bamwe omu babaire barimu haine ebi batugambiire. Twashanga ngu oburemeezi oburi omu ishomero eki bureetsire ni communication gap ahagati ya head teacher obundi kugamba kubi n'abashomesa obutaikirizana, omuntu kumuteekateekyera okukora enkiiko na munonga eza management. Shomesa abakozi bagyenzi bangye, abakozi mushomese okurugira oku gavumenti ekuragiira ngu tushomese, muze omu kilaasi kuruga shaaha ibiri kuhika shaaha 11, muze omu purepu abaana abo abakuraara aha ishomero, mureke kureetamu obuvuyo aha ishomero, obuvuyo nituriyo nituwokinga ekirikugyenda omu maisho, ofiisi ya RDC yaaba interested, ofiisi ya DISO yaaba interested, so imwe abashomesa mukore omurimo gwanyu. Omuhwezi wa DEO naagira ngu baine amatsiko maingi ngu obutabanguko omu ishomero eri nibwija kuhweramu kimwe. Nambwenu itwe nk'oku tutwire nitukikora na munonga n'okureeba ngu twagira obumwe, okukwatanisa ahagati ya Foundation Body.